Bu videoda genel building mantığını ve CMake ile building işlemlerini C-Line ile nasıl kullandığımı göstereceğim. Bu kursta çok detaylı building anlatmayacağım. Hem building derinlemesine indikçe zorlaşıyor hem daha projemize bile başlayamadık. Ancak ne olursa olsun kesinlikle iyi kötü building mantığını bilmeden kod yazmamız doğru olmaz. Özellikle C++ için. O yüzden bu kursun sonunda en azından temel düzeyde CMake ve genel building mantığını öğreneceksiniz. Eğer bu kursu izliyorsanız zaten C++'da iyi kötü kod yazdığınızı varsayıyorum ve Mac kullanacak kadar zengin olmadığınızı da varsayıyorum. O yüzden muhtemelen Windows'ta klasik Visual Studio ile kod yazdım. Peki Visual Studio'da hiç düşündün mü building mantığı nasıl çalışıyordu? Yeni bir proje açmak istediğimizde buradan bir template seçiyorduk. Muhtemelen genelde buradaki Console App projesi oluyordu. Kodlarımızı yazdıktan sonra yukarıda bir run tuşu vardı. Basınca otomatik her şey compile edilip proje çalışıyordu. Ve sağda Solution Explorer vardı. Buradaki source file kısmına sağ tıklıyorduk, add ve daha sonra buradan class veya istediğimiz şekilde yine header ve cpp'leri oluşturuyorduk. Ve oluşturur oluşturmaz hiçbir zaman building'e özel bir script, herhangi bir kod yazmıyorduk. Header oluşur oluşturmaz anında istediğimiz kodları yazıyorduk ve linker işlemleri genelde otomatik çalışıyordu. Herhangi bir ekstra kütüphane kullanmadığımız sürece. Projeye bir ayar yapmak için ayarları açıyorduk. Projenin adı, hangi C++ standartını seçeceğimizi, kütüphane ayarlarına grafik arayüzünden istediğimiz değişiklikleri yapabiliyorduk. Visual Studio'da build yapmak, kısaca yukarıdaki Run tuşuna basmamız yeterli oluyordu. Run tuşuna basar basmaz otomatik olarak projemiz çalışıyordu. Kısaca arka planda Run tuşuna basar basmaz MS Build çalışıyor. MS Build her şeyi arka planda otomatik hallederek ihtiyacımız olan exe dosyasını oluşturuyordu. Visual Studio'da bu kadar kolay build işlemlerini, proje ayarlarını hallettiğimiz build teknolojisine MS Build deniyor. Biz bunun yerine CMake Build sistemini kullanacağız ve elle tek tek her bir build işlemini kendimiz yazmak zorunda kalacağız. Yazacağımız aşırı zor kodların hatalarını düzeltmek yetmezmiş gibi bir de build scriptlerinin hatalarıyla uğraşmak zorunda kalacağız. Peki neden? Ben öyle uygun gördüm. Sizlere kısaca birkaç popüler büyük projelerden örnek vereyim. Önceden compiler, linker, debugger için indirdiğimiz LLVM projesi CMake kullanıyor. Şu an Blender'ın GitHub reposunu görüyorsunuz. C++ ile yazılmış ve Blender'da CMake kullanıyor. Şu an MySQL'in kullandığı dilleri görüyorsunuz. O da CMake kullanıyor. Şu an ise projemizde kullanacağımız bir Boost kütüphanesinin kullandığı dilleri gösteriyorum. Bu da CMake kullanıyor. Ve son örnek olarak OBS'i göstermek istiyorum. Şu an bu videoyu OBS ile kaydediyorum ve OBS'de bu CMake Build sistemini kullanıyor. Peki, madem Visual Studio'da MS Build kullanmak bu kadar kolay, neden tüm bu koskoca projeler CMake kullanmayı tercih etmiş? Bunun temel birkaç sebebi var. Ve belki de en önemlisi cross-platform olması. Microsoft MS Build'e .NET ve C# için cross-platform yapmış olabilir. Ama C++ için sadece Windows'a compile edebiliyoruz. Bazı projeler cross-platform olmasına rağmen sadece tek bir platformda compile edilmek zorunda olabilir. Mesela Windows'ta Visual Studio ile cross-platform bir kütüphaneden uygulama yazabilirsiniz. Ancak projeyi Windows dışına compile edemezsiniz. Blender'ı, OBS'i veya herhangi bir kütüphaneyi düşünün. Hem Windows'ta hem Mac'te hem Linux'te insanlar bu uygulamaları kullanacak ve hata bulacaklar. Bu projelerde açık kaynak olduğundan bir yazılımcı bu problemi çözmek için kendi bilgisayarında compile etmesi gerekecek. O yüzden bir projenin cross platform olması yetmiyor. Build prosesinin de cross platform olması şart. İkinci sebep MS Build, CMake ve Ninja'ya kıyasla felaket yavaş. Bunu milyon satırlı projeleri compile etmeye çalışarak görebilirsiniz. Üçüncü sebep MS Build, temel building için kolay olsa da projenin çapı büyüdükçe çok spesifik bir ton build scriptleri yazmak istediğimiz zaman CMake'e göre daha çok zorlanabiliyoruz. Dördüncü sebep CMake Dependency Management konusunda çok daha esneklik sağlıyor. Tüm bu sebepler ne olursa olsun herkesin kıskançlıkla baktığı aranan, uzman, minimum yıllık 150 bin maaşlı low-level C++ geliştiricisi olmak istiyorsanız bu işin yolu açık kaynak projelerin üzerinde bir ton saat çalışmakla geçiyor. Gördüğünüz bu büyük projelerin, kütüphanelerin üzerinde çalışmak istiyorsanız paşa paşa CMake öğreneceksiniz.
Bu arada daha söylemedim ama CMake felaket derecede zor. Ezbere bilmen gereken sayısız abidik gubidik kuralları var. Üstüne C++'ın linker'ına nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor. Yoksa bir de o sebepten dolayı bir ton hata alıyorsunuz. Her şeyi doğru düzgün yaptığını zannediyorsunuz. Sonra mutlu mutlu build edeyim derken linker CMake'den kaynaklı hata veriyor. Ama hatanın ne olduğunu bile söylemiyor ki, bu beni en çıldırtan kısım. Ancak bu kurs build üzerine olmadığı için temelde bırakacağım. Geliştireceğimiz projenin build kısmı için muhtemelen özel bir script yazmakla uğraşmayacağız. Sadece çok kısa temel proje ayarlarını yazıp geçeceğiz. Yani ben zor dedim diye korkmanıza gerek yok. Muhtemelen kursun son videosunda CMake scriptleri yazarız. O da opsiyonel olur. Şimdi building nedir onu öğrenelim. Daha önce building süreciyle ilgilenmediyseniz muhtemelen yazdığınız kodları çalıştırmak için kullandığınız IDE'deki Run tuşuna basmanız yeterli olmuştur. Ancak gerçekte yazdığınız kodun çalıştırılabilir hale gelmesi için arka planda tonla adım gerçekleşiyor. Ve CMake kullanmaya başladığınız zaman default olarak sizden tüm bunları bildiğinizi varsayıyor. Building işlemini aklınızdan iki ayrı aşamaya bölün. Birinci aşama, CMake tarafından build dosyalarının oluşturulması. Projemizi compile etmek için client'daki cmakelist.txt'ye sağ tıklayıp buradan Reload CMake Projects kısmına basmamız gerek. Birinci aşama önceden yazdığımız CMake scriptini çalıştırıyor. Mesela burada cmakelist.txt'nin içerisinde projemizin adı, kullanacağım C++ versiyonu, projemizin header dosyalarının konumları, CPP'nin konumları, şu kütüphaneleri kullan dememiz ve kütüphanelerin mesela DLL konumları yazıyor olsun. Bir sonraki gerçekleşen adım kafanızı karıştırabilir ama bana güvenin, çok kolay. Bu arada bundan sonra ben bir şey anlatırken sizlere bir şey zor diyorsam o şey zordur. Kolay diyorsam kolaydır. Hani lisede bazı hocalar her konuya çok kolay diyerek bizi kandırır ya. Beni öyle düşünmeyin. Bir konuya zor diyorsam zordur. Anlamadıysanız üzülmek, sinirlenmek yerine daha fazla çalışacaksınız. Kolay dediysem kolaydır. Rahat olabilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmıyorum. CMake tüm bu verdiğimiz ayarlara göre build.ninja dosyasını oluşturuyor. Bu dosya elle yazmadığımız CMake'in cmakelist.txt dosyasını okuyarak otomatik olarak oluşturduğu bir dosya. İçerisinde hangi kaynak dosyalarının, hangi kütüphanelerin nerelerde nasıl compile edileceği, hangi klasörlerin kullanılacağı, compiler'ın dosya konumu nerede gibi detaylar vardır. Bu dosyayı basit bir txt dosyası gibi düşünebilirsiniz. Burada birinci aşama sona erdi. Dikkat edin, daha yazdığımız kaynak kodlarımız hiç okunmadı bile. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada artık elimizde build.ninja dosyası var. İkinci aşamaya başlamak için tekrardan kullandığımız IDE'de build tuşuna basmamız gerek. İşte şimdi devreye ninja.exe giriyor ve şu işlemler gerçekleşiyor. Ninja, build.ninja dosyasını açıp okuyor. Buradaki talimatlara bakarak sistemimizdeki compiler ve linker'ın executable programlarını çalıştırıyor. Bu işlemleri yaparken hangi kaynak dosyaları kullanılacak, hangi standart versiyonu kullanılacak gibi tüm detayları yine build.ninja dosyasından okuyor. Kafasına göre hiçbir şey yapmıyor. Peki bu ninja.exe ne? Ninja.exe build ninja dosyasını okuyup gerekli komutları çalıştıran bir uygulama. Şimdi diyagramı okuyalım. Ninja.exe dosyayı açıp okuyor ve içindeki yazan tüm komutları compiler'a ve linker'a veriyor. Peki bu dediğim tam olarak ne anlama geliyor? Bakın burada clankcl.exe'miz var. Önceki videoda kurmuştuk. Bu clankcl.exe'yi cmd'nin içerisinde upuzun bir komut olarak çalıştırıyor. Çalıştırılan komutun sadece ufak bir kısmı. Yani compile işlemi en temelde cmd'ye upuzun bir komut girmekten ibaret. Build için, yani projemizi çalıştırmak için sadece compile etmemiz yetmiyor. Bir de linker'la compile ettiğimiz dosyaları birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için ise linker'ımız var. Yine builder'ın en büyük vazifesi linker'a gerekli komutları vermek. Linker için gerekli her şey build.ninja'nın içerisinde zaten yazıyor. Bakın burada gelecek LLD link.exe'yi çalıştıracak. Peki Ninja bu clank.cl.exe dosyasını nasıl kullanıyor? Yani nasıl çalıştırıyor? Şimdi size onu hızlıca göstereyim. Yine aynı C program files llvm bin dosya konumuna geldim. Sağ tık open in terminal diyorum. Buraya önce clear yazarak burayı temizliyorum. ls yazıyorum. Bakın buradaki tüm dosyalarımız, .exe'lerimiz görünüyor. Yani şu an doğru konumda olduğumuzdan eminiz. Tekrar clear ile burayı temizliyorum ve /clank
kısa çizgi cl.exe bir tane kısa çizgi /help. Bakın help yazdığımız zaman terminal üzerinde kullanabileceğimiz tüm argümanları görüyorsunuz. Yani kısaca build dediğimiz işlem buradaki argümanları kullanarak kaynak kodları vermekten ibaret. Yani kullandığınız IDE'de run tuşuna bastığınız zaman sihirli bir şekilde arka planda hiçbir şey olmuyor. Temelde çalışan her şey buraya argümanları vermekten ibaret. Şimdi aynısını linker içinde yapalım. Nokta slash ll diye slash linker.link.exe. Taba bastığım zaman zaten anında tamamlıyor. Buna yine help yapalım. Bakın buraya da bir sürü argüman geldi. Linker işlemi de aynı şekilde. Buradaki argümanları kullanıyor. Ve build.ninja dosyasının içerisine girdiğimiz zaman zaten çalışacak tüm komutlar halihazırda yazılmış olacak. Sadece biz run tuşuna bastığımız zaman build.ninja buradaki komutu olduğu gibi yazıyor. Bundan ibaret. Linker için de buraya yazıyor. İşte şimdi herkesin sağda solda bahsettiği o klasik C++ compile süreci başlıyor. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Yazılımda teorik olan, lafta kalan açıklamalardan, konu anlatımından nefret ediyorum. Şu şuna gitti, şöyle yaptı gibi bir anlatımından bence hiç kimse yararlanamaz. O yüzden bu kursta her şeyi olabildiğince göstererek öğreteceğim. Bazı şeyleri 2 kelimeyle kısaca özetleyip geçmem gerekecek. Çünkü anlatacak çok konu var ve niş bir konuyu derinlemesine inerek sizleri de sıkmak istemiyorum. Şimdi başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi randomName.header, randomName.cpp ve main.cpp adında 3 farklı dosyamız var. RandomName.header çok basit. Class'ın ismi, bir constructor var, integer argüman alıyor. Default destructor var ve changeName adında bir fonksiyonu var. Member değişken olarak ise sadece private integer değişkeni var. RandomName.cpp'de ise constructor'ın definition'ı var. Member değişken burada tanımlanmış. ChangeName fonksiyonumuz var. Yine bir integer argüman alıyor ve bu argüman member değişkenimizi değiştiriyor. RandomName, header ve cpp bu kadardı. Şimdi main.cpp'ye bakalım. RandomName'i include ediyoruz. RandomName class'ını burada define ettikten sonra bu ChangeName fonksiyonunu değiştiriyoruz. Hepsi bu kadardı. Az önce anlattığım compile ve linker'ın komutları kullandığını göstermiştim. Şimdi bu projemizde compile ve linker nasıl çalışıyor onu görelim. Compile sürecinin en başına preprocessing denir. Ön işlem veya ilk işlem gibi düşünebilirsiniz. Preprocess işlemini görmek için PowerShell'de compiler'ımızın exe dosyasını verdim. Burası compiler'ımızın konumu ve burası da tam olarak exe kısmı. Buradan sonra yazılan her şey compiler'a vereceğimiz argümanlardan ibaret. Bu iki argüman preprocessing yapacağımızı söylüyor. Bu kısım main.cpp dosyamız ve son olarak verdiğim txt dosyası ise preprocessing dosyasının nereye kaydedileceğini gösteriyor. Bu komutu hem randomName.cpp için hem de main.cpp için çalıştırdım. Şimdi sizlere preprocessing işleminin tam olarak ne yaptığını göstereceğim. RandomName.cpp'nin içerisine geldim. En önemli kısım burası. Include randomName.header yazmış. Preprocessing'in yapacağı tek şey include gördüğü zaman o dosyanın içerisine gidecek. Şu an randomName.header'e geldik. Header'ın içerisindeki her şeyi alacak, kopyalayıp aynen buraya yapıştıracak. Bu include satırını silecek ve geri kalanını buraya yapıştıracak. Hemen aşağı iniyorum. Bakın randomName burada kopyalanmış ve ondan sonra CPP'nin geri kalanında olduğu gibi eklenmiş. Şimdi bunu CPP için göstereyim. RandomName burada include edilmiş. O yüzden randomName.header komple buraya kopyalanıyor ve CPP'nin geri kalan kısmı ise aynen buraya olduğu gibi yazılıyor. Bu gördüğünüz işleme preprocessing deniyor. Ancak preprocess edilmiş main.cpp'ye çok daha yakından bakmanızı istiyorum. RandomName.header CPP'nin içerisine güzelce kopyalanmış. İyi hoş ama fonksiyonların sadece declaration'ı kopyalandı. Definition'ı kopyalanmadı. Yani bakın buradaki changeName fonksiyonu ismi kopyalanmış ancak fonksiyonunun definition'ı yani kendisi kopyalanmamış. Şimdi changeName çağrıldığı zaman o fonksiyonun tanımına nereden erişecek? İşte bu sorduğum soruya linking işlemi deniyor. Linking işlemini yapan uygulamaya ise linker deniyor. Burada linker changeName çağrıldığında randomName.cpp'ye git, buradaki changeName fonksiyonunu bul ve direkt bunu çalıştır diyor.
ChangeName fonksiyonu bittikten sonra ise tekrardan bu satıra geri dönüyor ve kaldığı yerden, yani şu satırdan devam ediyor. Şimdi compile aşamasının ikinci aşamasına geçebiliriz. Az önce gösterdiğim linker'dan önce preprocess'ten hemen sonra kodlarımızın makine diline çevrilmesi gerekiyor. Kodlarımızı makine diline çeviren araca ise compiler deniyor. Compile tüm bu preprocess edilmiş kodlarımızı makine diline compile ediyor. Her bir CPP kendi object dosyasına dönüştürülür. Şu anki örneğimizde main.object ve randomName.object adında iki object dosyası oluşturulacak. Ancak dikkat edin, main.cpp hala changeName fonksiyonunun nerede olduğunu, hatta bu fonksiyonun ne yaptığını bile bilmiyor. Bu fonksiyon hakkında return değişkeni ve istenen argümanlar dışında hiçbir şey bilmiyor. Yani bakın şuradaki changeName'in adını biliyor, bunun void döndürdüğünü biliyor, argüman olarak integer referans istediğini biliyor. Ancak başka da bir şey bilmiyor bu fonksiyon hakkında. Şimdi ikinci aşama compiling ve object dosyası oluşturmanın nasıl çalıştığını tekrardan bakalım. Preprocess edilmiş randomName.cpp'yi alıyor ve aşağıya iniyor. Compiler'ı yani clang.cl.exe dosyasını kullanarak preprocess edilmiş cpp'yi object dosyasına dönüştürüyor. Bu aşamada dosyayı compile ediyor. Aynısını main.object için de yapıyor. Her bir cpp için bir object dosyası oluşturuluyor. Yani kısaca en sonunda kaynak kodumuzu compile ediyor. Son olarak linker object dosyalarını alır ve main.object'teki çağrılan changeName fonksiyonunu ve eğer kullansaydık harici kütüphanelerin .dll dosyaları ile birleştirecekti. Şimdi diyagrama bakacak olursak birinci adımda LLD kısa çizgi link.exe yani bizim linker'ımız çağrılan changeName fonksiyonunun nerede tanımlı olduğunu bulacak. Main.object'te şu an changeName adında bir fonksiyonumuz tanımlı. Her ne kadar bunlar binary olsa da ben bunları C++ olarak yazdım. İkinci aşamada linker'ımız changeName fonksiyonunun tanımını bulmak için randomName.object dosyasına gidecek. Ve burada bakın fonksiyonun tanımını görüyorsunuz. Linker diyecek ki eğer changeName fonksiyonu ne zaman main.object'te çağrılırsa direkt randomName.object dosyasına gitsin. Buradan şu satırdan başlasın çalıştırmaya. Fonksiyon bittikten sonra ise geri dönsün ve main.object'te kaldığı yerden devam etsin diyecek. Yani linker'ın kısaca vazifesi bu şekilde. Şimdi sizlere en temelde iki farklı linking yöntemini göstermek istiyorum. Biri static, diğeri ise dynamic linking. Öncelikle static linking ile başlayalım. Küçükken yanlışlıkla internetten indirdiğimiz o 50 MB, 100 MB sadece exe dosyası olan virüsü düşünün. Uygulamanın hiçbir proje dosyası yok. Tek bir exe dosyası olarak duruyor ve boyutu da çok büyük. Çift tıkladığın an uygulama anında çalışmaya başlıyor. İşte buna static linking deniyor. Buradaki object dosyalarını ve kütüphanenin lib dosyalarını alıyor ve tek bir exe dosyasına sıkıştırıyor. Ve bu exe dosyasını istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Sadece çift tıklayarak bu exe dosyasını kullanabilirsiniz. Ancak static linking yapmak için kütüphanelerinizin de static linking olması gerekiyor. Şimdi Dynamic Linking'e bakalım. Dynamic Linking'de ise kütüphane kodları DLL'lerin içerisinde tutulur. Projenin .exe dosyası küçük olur ve projede çağrılan fonksiyonlar DLL'e gidip fonksiyonu çalıştırır. Tıpkı az önce gösterdiğim örnekte olduğu gibi. Dynamic Linking'in avantajı projenin genel boyutunun bir tık daha küçük olabilmesi. İkinci olarak eğer DLL sistemde zaten varsa ekstra alana ihtiyacımız olmadan kütüphaneyi kullanma avantajımızın olabilmesi. Evet, yüzeysel olarak build mantığı bu kadardı. Tüm bunları şu an anladığınızı düşünebilirsiniz. Ama emin olun en az 5-10 kez unutabilmeniz çok olası. O yüzden lütfen bu videoda anlattıklarımı not alın ve tam aklınıza oturana kadar tekrar edin. Bir sonraki videoda Ninja Builder'ı, CMake'i nasıl kullandığımızı ve C-Lion'da nasıl building yapacağımızı göstereceğim.